Ok, guys. Mo anvi koz enn size. Mo'nn obzerv zot bien. Sirtou mo'nn obzerve kot bann madam koz boukou move lor bann misie. Lor zot misie. Laplipar konplint ki to gagne, se ki bann misie pe tronp zot madam, bann misie zot move, bann misie zot ainsi de suite, ok? Pou mwa, mo'nn obzerv bann misie, guys. Mo panse bann misie zot bann bon dimoun. Bann misie zot extra bon e zot extra sinser dan zot lakaz. So, kelkefwa, larezon ki fer enn misie li pou cheat lor so madam, se mo panse kan madam la, li koumans koz boukou, li pa donn li latrankilite dan so latet. Enn misie, li pe al travay, li pe vini. Li tre difisil pou enn, laplipar, hein, nou dir 80 %. Li tre difisil pou 80 % enn misie, li tronp so madam. Mem si enn li kapav atire par enn tifi deor, e ki tifi la, li pe anvi gagn relasion avek misie la. Me misie la, kan so madam pou donn li latrankilite, li pou invest dan so relasion, li tre difisil pou enn misie, li tronp so madam. Larezon ki li pou tronp so madam, se parski kan ena boukou bagar dan lakaz, kan li pa pe gagn trankilite dan so latet, e si vreman so madam li sanze, konpran li, e misie la pou retourn dan so lakaz. Mintnan, larezon ki fer bann misie ena zot kit zot madam ale, tre difisil pou enn misie kit so madam, so zanfan ale, guys. Fode vreman ki madam la, li pe fer bann gonaz, se pa swa madam la pe tronp li, swa madam la pe manipil li. Enn misie, li tre difisil, li pa pou anvi perdi so zanfan, perdi so madam. Laplipar bann madam, zot fer konplint. Poukwa? Zot pa dir twa exakteman ki zot, zot inn fer dan bann relasion. E ankor enn fwa, mo dir, 80 % bann misie, zot pa pou anvi tronp zot madam e koumsi dire, investisman ki zot mete dan zot relasion, dan zot maryaz, vreman, li tre difisil pou zot al tronp zot madam. Larezon ki zot pa tronp zot madam, se ki kan madam la pe kontign fer zot bann move karakter. Parski kan misie li kontan so madam, laplipar bann madam, kan zot tro spoil, bann misie spoil zot, zot ena tandans montre zot inpe extra ou abes misie la, to konpran? Sa burger la, potato la, guys. Burger la, se potato. Pa burger, cheeseburger, non, rien. So, seki mo'nn obzerve, se ki, guys, bann misie, zot pa move. Se bann madam mem ki zot move. Vreman, si enn madam, vreman, li konn donn so misie lape. Mem si misie la pou rod sorti ek enn lot dimoun, si dan so lakaz, so madam pe sanze, misie la pou revinn dan so lakaz, parski li pa pou anvi perdi so lakaz, li pa pou anvi perdi so zanfan, investisman ki zot inn fer ansam, lemosion, koneksion e tou. Alor mwa, mo panse ki vreman bann misie, zot bon. Nou dir enn 20 %, dizon, zot inpe sa, zot latet pa bon mem. Me 80 % bann misie, li tre difisil pou zot al tronp zot madam. Larezon ki fer bann misie al tronp zot madam, se parski, kouma mo dir twa, zot bizin latrankilite. Zot bizin ki, telman zot inn viv ek madam la, zot inn atann 10 an, 20 an, 30 an. To trouve boukou misie osi al tronp zot madam a laz de 60 an, sitan zot inn sibir, sibir emosionelman. E bann madam, zot move. Bann madam, zot ena karakter zom avek zot. Alor, se pou sa ki to trouv bann madam, bann misie, zot al tronp zot madam. Alor, boukou kiksoz ena ki bann misie, zot rod sex, zot inpe si, zot kontan laba, non. Enn misie, li pa pou al rod enn sex avek enn lot madam, si pena enn mankman dan so lakaz, si li pa gagn lape, lerla li pou ale. Me si arive twa madam, to pe fer bann gonaz e to aksepte, to sanze, to misie pou retourne. Aster la, si arive to'nn pran letan pou sanze, misie la inn gagn koneksion ek enn lot madam, inn gagn santiman, be misie la kapav apre lerla li kapav kit twa. Me laplipar bann misie, guys, zot pa tronp zot madam, zot pa le perdi zot lakaz pou nanye. Alor, Alor, guys, mwa, vreman, mo'nn obzerv inpe bann misie, kouma zot fer. Toultan mo pran par bann madam. Wi, zot misie kit zot, ainsi de suite. Bann madam, zot fer konplint. Me mwa, mo dir bann misie, zot vreman adorab. Zot pa pou vreman kas zot lakaz pou nanye. Li pou pran letan avan enn misie kas so lakaz. Apar sa 20% la, nou kapav dir. Me 80% bann misie, vreman, zot sibir bann madam. Parski bann madam, nou palab, nou kontan kriye, nou kontan koze. E tou seki to fer emosionelman, se to misie ki bizin pran sa, gard sa. Alor, se vre ki apre, lerla to cajole li pou inpe manze, inpe sex, ainsi de suite. Me larezon ki enn misie li tronp twa alafin, misie la reflesi boukou. Mem si arive li trouv enn madam, li kapav koumanse, pe rod koumanse, me si li trouve twa, to so madam, to pe sanze, li pou revinn dan so lakaz, guys. Enn misie, li pa difisil. Li bizin respe, li bizin lamour, li bizin ki to cajole li bien, li bizin ki to fer li resanti ki li enn lider, ki li enn lerwa. E zot kapav dir, se pa enn dimoun pa pe marye pe donn konsey, wi, parski mo'nn obzerv zot, parski mo'nn trouve bann relasion kouma pase, e sa fer mwa, li fer enn deklik dan mo latet kouma sa pase. Alor, boukou madam, zot ayir bann metres, me krwar mwa, aprann inpe kiksoz ek bann metres la. Bann metres la konn koz ek to misie. Bann metres la konn donn kado, konn cajole to misie, konn pran li kouma enn lerwa. Akoz sa, to trouv boukou bann madam marye, zot deteste bann metres, parski bann metres konn sedwir, e bann madam marye bizin fer sa. O koumansman, zot fer li, kifer zot arete? Zot misie toultan pou anvi ki to sedwir li. Me boukou madam, zot ena laenn pou bann misie. E li fos, guys, mo osi, sitan bann madam rakonte, ariv enn lepok, mo dir, "Eh, mo krwar bann misie la, zot dan bez sa." Me guys, non. Enn misie, li pa fasil, enn misie, li pa tronp twa pou nanye. Fode ena enn atitid, to fer li, to abes li, to fer li panse ki li enn vorien, lerla li pou tronp twa. Eski to konpran? Alor, guys, mo'nn obzerve, mwa, mo pou koz an faver de bann misie, parski mo pou koumans fer bann video de relasion, dapre mo analiz ki mo'nn trouve, dapre seki mo'nn trouve, e boukou dimoun, kouma mo dir zot, bann fam marye, zot ena boukou karakter, karakter zom. Bann fam marye, ekout mwa bien, kan to marye ek to mari, to mari pa to obze. Pa tou seki to dir li, li bizin fer. To bizin enn respe anver li. To dir li, li deside si li anvi fer ou li pa fer li. Me boukou fam marye, zot pran zot mari kouma dir enn obze. To kriy ar mari la si li pa fer kiksoz, zot abes mari la. Se pou sela ki mari la pou kit twa pou ale, guys. Mem to pou al lage ek so metres, metres la kone kouma pou gard to misie bien. Alor, mo pa pe dir ki zot bizin fer sa, mwa, mo pe dir ki bann madam marye, zot misie pa enn obze. Zot misie, li enn imin, li ena lemosion. Zot bizin kone kouma pou koz ek to misie, to bizin kone kouma pou cajole li, kouma pou respe li, guys. Sinon, to pa kapav dir ki metres la, mo pa an faver bann metres, mo pa an faver bann dimoun marye. Mwa, mo dir tou sinpleman ki bann misie, zot pa move, guys. Ena enn rezon ki enn misie pe tronp twa. Ena enn mankman dan larelasion. Si twa to konn donn li seki li pe bizin, li pa vinn zis lor sex, mo pa pe koz sex, mo pe koz lor le respe emosionel, koneksion, kouma to fer li santi li bien dan so lapo, kouma to fer li santi ki to so boner, to so lakaz, ainsi de suite. Alor, mwa, mo an faver bann misie, mwa, mo trouve ki bann misie, zot pa pou rod kas zot lakaz, zot prefer zot lakaz, zot madam. Me si twa, madam, to pa konn vreman sedwir misie la ou onor to misie, be definitivman, guys, to misie pou kit twa pou ale. Apre, to pou al lager, to pou kriye, to pou al lager ek metres, se par to manier ki li'nn kit twa. Ankor, mo dir, zot bizin abiy zot bien. Wi, labote inportan, lapriyer inportan, me osi to latitid anver boug la, li inportan. E si zot kontan video la, guys, met enn like. So, mo pou koz inpe lor bann relasion. God bless. Bye. Demin live. Hi, guys. Ok, first, mo pe manz touzour enn pati. Sa, guys, ena zwayon. Apre pati la, li enn E enn sos, hein, enn cheese. Martinez, Martinez, Molina, Molina, Romero, Romero, Senesi, Senesi, Tagliafico, Tagliafico, McAllister.